Тахана динан мостагӀаша вайна го бинчу хенахь, вай уггаре чӀогӀа шена тӀехь тидам бан беза хӀума, иза вай нахана хаза масал хила хьовсар ду. Вай и масал гайта деза вай боларна тӀехь, духарна тӀехь, йохк-эцарна тӀехь, иштта вай дӀадийшаран куьцна тӀехь. Вай хӀоранна а тӀехь ду-кх шен дин леладар. Иза тахана бусулба стаг рича уггаре а деза дерг ду. Ткъа вай нагахь хӀара ислам дин вай дахарехь даима а леладича, вайн гонахь болчарна а, вайн дайшна, наношна, доьзалшна, гергарчарна, иштта вайн накъосташна а вай дезалур ду. Вай хаза тӀаьхьаткъам хир бу. ХӀунда аьлча адамо лело ма-деззара ислам дин лелийча, цуьнца юкъаметтиг хуьлуш волу хӀоранна а хаза асар хуьлу цунах. Дин лело ма-деззара леладеш волчо зулам ца до, харцдерг ца дуьйцу, Ӏеха а ца во, нахана шега далуш долу гӀо дакийча хуьлу иза. Цундела нехан дегнаш чу вуьжу иза. Нахана везало иза. ТӀаккха наха цунах масал а оьцу. Ткъа керста нах, и вай хьехийна сифат шегахь долу бусулба стаг гича, Делан дин чу богӀур бу. Цундела цхьа а хӀума а дац нахана хаза масал гайтар санна чӀогӀа пайде хӀума. Къуръан чохь аьлла ду-кх: «Суна ца лаьа шуна хилпало ян, ас айса шуна дихкинчунах». Кхечанхьа: «Аша омра до нахана диканиг де олуш, ткъа дицдеш долуш шаьш шайн догӀмаш. Ткъа шу ма ду жайна доьшуш, шу хьекъале ца хуьлу?» Кхин а аьлла: «Йоккха ю АллахӀан оьгӀазло ша ца дийриг нахе бохучунна». Цундела хаза масал гайтар санна пайденна хӀума дан а дац.